D'G-Sektioun ass eng Sektioun mat ganz ville verschiddene Fächer an et kritt een also e ganz gudden Abléck. Esou kann een dono zum Beispill besser erausfannen, wéi ee Fach engem elo besser gefält a wéi een net. Op der G erwaart engem vill Eco, op alle Fall emol Conta wéi och Ecopol. Dat ass dat selwecht wéi och op der D-Sektioun. Just d'Mathé ass halt vill méi einfach, och wéi an deenen aneren Sektiounen. Am Fong, op Troisième an op Deuxième gëtt et kee genauen Ënnerscheed tëschent der G an der D, just d'Mathé ass halt eben e bësse méi einfach op der G. Op der G hunn ech geléiert, dass Geschicht mer ganz gutt gefält an dowéinster wëll ech elo spéider op der Uni Geschicht maachen. Et gëtt oft gesot, mengen ech, dass d'G elo zimlech relax wär, mee de Problem ass, dass et vill Fächer sinn. Dass Matière fannen ech elo net extrem schwéier, well et aktuell ass och, dat heescht et interesséiert ee wierklech, dann ass et och méi einfach ze léieren. An am Fong fannen ech, dass een d'G net däerf ënnerschätzen, well mir halt eebe sou vill verschidde Fächer hunn a mir hunn halt eeben an deene verschiddene Fächer vill ze léieren. An dat däerf een einfach net ënnerschätzen. D'G ass eng Sektioun, wou engem vill Ablécker gëtt a verschidde Fächer an dann fënnt een och vläit do eppes, wou een dono Interesse dran huet, fir dono weider studéieren ze goen. D'G mécht engem vill Dieren op, dat wéinst halt eben all deene verschiddene Fächer. Dat heescht, ee muss sech elo net direkt fir ee Fach decidéieren, mee ee kann halt eben dono kucken, oh dat doten huet mer awer elo an deene Jore besser gefall wéi dat anert Fach zum Beispill.